Cześć, z tej strony Krzysiek, zwany też SmartBobem. Dzisiaj mamy dla Was zupełną nowość. Razem z moim wspólnikiem Michałem Cześć. zakładamy sklep smartbob.pl. On już jest otwarty i właśnie w tym sklepie, można powiedzieć, że już od dzisiaj możecie kupić dwa nasze sterowniki. Mamy sterownik z wyjściami typu PWM, czyli MOSFETami typowo do LEDów. Oraz z przekaźnikami mechanicznymi, na przykład do rolet. Dokładnie. I to dzisiaj Wam pokażemy w odcinku. Pokażemy Wam te sterowniki oraz na przykładzie tej makiety, którą dzisiaj zbudowaliśmy, jak to wszystko działa. Tak więc zaczynamy. Jak widzicie, tutaj jest jeden. To jest wersja tak zwana z MOSFETami. Oraz tutaj mamy drugi sterownik, wersję na przekaźniki. No i teraz właśnie Michał je otworzy i zobaczymy, jak one wyglądają w środku. Z obudowy bardzo łatwo się obiera. Jak widzicie, w środku mamy wiele elementów. Tutaj widzimy wyjścia typu MOSFET, mamy wejścia, mamy ekranik, mamy przetwornicę, mamy SP32. Dokładnie o specyfikacji powiemy także w trakcie filmiku. Oraz mamy drugą naszą płytkę, która można powiedzieć jest bardzo podobna, jednak właśnie tym razem mamy przekaźniki. I obie te płytki właśnie zmontowaliśmy tutaj na tej naszej super makiecie. Na dole mamy tą przekaźnikową, na górze mamy MOSFETową, mamy już tutaj podpiętego Home Assistanta i właśnie zaraz Wam na tym ekranie pokażemy, jak wszystkie obwody działają. U nas także w sklepie możecie kupić taki oto ekran. Jest to tak zwany ekranik Lenovo, typowo właśnie pod sterowanie takie lokalne, żeby sobie go gdzieś postawić na stole w tej lub w takiej pozycji. My w tym momencie wygraliśmy na niego Androida. On jest sparowany z Home Assistantem, jest tutaj aplikacja Home Assistanta. No i na przykład w tym momencie Michał wybierze sobie któryś z pasków LED i go na przykład zapali. Pasek LED został zapalony. Jest to pasek na napięcie 24V. To napięcie 24V bierzemy z tego tutaj oto zasilacza. No i teraz powiedzmy, że chcielibyśmy na przykład zmienić kolor na bardziej pomarańczowy. Może na przykład byśmy chcieli na przykład wybrać sobie niebieski, nie ma problemu. Możemy na przykład też sobie pasek ściemnić na przykład do połowy. Dokładnie. No i teraz powiedzmy, że zapalimy sobie kolejny pasek. Także nie ma problemu. Tu akurat jest pasek jednokolorowy. Jego także możemy ściemniać, rozjaśnić w taki sposób, jaki chcemy. Nie ma z tym żadnego problemu. Ten pasek akurat teraz w tym momencie jest także sparowany z wejściem magnetycznym, czyli na przykład jeżeli ktoś by miał jakieś zamykanie drzwi w łazience lub też gdzie indziej, ja go sobie tutaj złapię bliżej, to jeżeli przyłożymy sobie magnesik, no to ten pasek nam się zapala w jakiejś tam akcji, którą tutaj napisaliśmy. Kolejnym elementem, który chcielibyśmy Wam pokazać, jest na przykład taki przełącznik typu Hager, jest to przełącznik bistabilny. Jak widzicie, ten przełącznik ma możliwość kontroli lokalnej. Jeżeli ja sobie tutaj lokalnie zmieniam na tym przełączniku właśnie, to oczywiście nam się aktualizuje, czy w tym momencie mamy światło włączone lub wyłączone. Ja tutaj w tym momencie nie mam podpiętego żadnego obwodu, ale oczywiście nie problem, żeby to na przykład podpiąć lampę lub coś innego, tak? Powiedzmy, nasz przełącznik jest aktywny, my chcemy go wyłączyć, klikamy, płytka nam wyłącza, tak? Widzimy, że ten przełącznik nam chodzi góra-dół, nie ma z tym żadnego problemu. Kolejnym elementem, który chcę Wam pokazać, jest właśnie na przykład sterowanie zewnętrznym przekaźnikiem albo też przekaźnikiem typu SSR. No i to można robić na dwa sposoby. Można to zrobić z poziomu klawisza. Tak, widzimy, że nam się zapaliła lampka, czyli teraz ten SSR jest aktywny. Można zapalić na przykład tutaj tam przekaźnik, w tym nam się zapala ta lampa tutaj. Oraz także można włączyć drugiego SSR-a oraz zobaczyć także naszą akcję, że to się wszystko wydarzyło na poziomie pulpitu. Tak więc wszystko jest jakby jasne dla użytkownika. Kolejnym elementem, który mamy do pokazania, jest na przykład sterowanie wentylatorem. Ten wentylator jest zasilany z 12V. Możemy sobie sterować jego prędkością, obrotami, włączyć go, wyłączyć. No, sterowanie jest podobne tak samo jak przy LEDach, tudzież także nie ma różnicy, że na przykład te LEDy są na 24V, ten wentylator jest na 12, SSR na przykład będą na 5. Wszystko sterowane jest masą i nie ma z tym żadnego problemu, żeby te różne napięcia łączyć jednocześnie. Przejdźmy teraz do drugiego sterownika. Tutaj jak widzicie, drugi sterownik zasilany jest bezpośrednio z PoE. Mamy tutaj switch lanowski z zasilaniem PoE, tak więc ten sterownik zasilamy z PoE, ten sterownik zasilamy z 12V i to także nie ma różnicy, jakie zasilanie wybierzecie, oba są zawsze dostępne i sterownik pracuje jakby z każdym, tak więc możecie używać PoE albo 12 lub 24V zasilania. Tak więc teraz zobaczymy, co tu jest podpięte. Mamy tutaj na przykład roletę okienną. Jak widzicie, roleta się kręci w jedną stronę. Możemy sobie zatrzymać i można powiedzieć, że otworzyć okno. No tutaj okna nie mamy prawdziwego, ale widzimy, że silnik się kręci. Oczywiście wyjście sterownika jest zrobione z blokadą roletową, tak więc nawet jeżeli ktoś by już to źle okodził, chciałby uaktywnić ten przekaźnik oraz ten, no to nie jest to możliwe ze względu na mechaniczną blokadę przekaźników i wyjść, które one podają. Tutaj także mamy dodatkowo podpiętą żaróweczkę, no i w tym samym momencie widzimy, że nam przekaźnik zapala żarówkę.
Dokładnie tak samo, jak nam tutaj robił ten przekaźnik zewnętrzny, tak? Czyli jeżeli jakiś użytkownik woli mieć zewnętrzne przekaźniki na podstawkach, nie ma problemu, używa takiego sterownika z MOSFETami, steruje zewnętrznymi przekaźnikami, a jeżeli na przykład ktoś ma mało miejsca i woli mieć wewnętrzne przekaźniki już zabudowane na sterowniku, żeby nie ciągnąć dodatkowych kabli, no to wtedy wybierze taką opcję z już zbudowanymi przekaźnikami. A więc tak wygląda nasz sterownik z bliska. Jak widzicie, mam właśnie tutaj wersję przekaźnikową, czyli tak jak mówiliśmy, mamy 16 przekaźników, 8 przekaźników jest dużych na 10 A, jeden jest mały, 8 jest małych na 7 A. Ten przekaźnik ma wyjścia normalnie otwarte i normalnie zamknięte dostępne, ten ma tylko normalnie otwarte. No i dzięki temu robiąc tutaj mostek jesteśmy w stanie właśnie zrobić blokadę roletową, czyli jeżeli ten przekaźnik jest aktywny, to ten drugi nigdy się nam nie uaktywni i nie poda zasilania. Z innych rzeczy mamy 16 wejść, to są wejścia przez optoizolację. Mamy tutaj właśnie, jak mówiliśmy, lokalne przyciski sterujące, jest ich 8. Tutaj jest dodatkowe wejście na taśmę, w przyszłości na jakieś inne elementy sterujące. Mamy zasilanie naszego sterownika 12 lub 24. Mamy wejścia analogowe na pomiar wysokich napięć, nawet do 60 V. Na przykład jakby ktoś chciał mieć jakiś zasilacz, dobrze działa lub jakąś baterię, nie ma z tym problemu. Mamy wejście RS485, na przykład do odczytywania liczników energii lub innych elementów na magistrali RS485. Mamy wejście LAN. Mamy takie dodatkowe wejścia uniwersalne, One Wire i 2C, dwa piny do dyspozycji użytkownika, może sobie z nimi zrobić co chce. Mamy takie złącze na nasze ekspandery, które wprowadzimy w przyszłości. Mamy wyjście na przekładnik prądowy, mamy programator USB, chip ESP32, taki buzzer lokalny, który ewentualnie nam może sygnalizować jakieś zmiany w naszym sterowniku, kilka LEDów do pokazywania aktualnego stanu. Dodatkowo także każde wejście oraz każde wyjście ma swoje własne LEDy, które się uaktywniają w momencie, kiedy dane wejście jest aktywne, więc jak ja tutaj po prostu klikam, to widzimy, że nam się zapala. W tym momencie ma jakieś akcje zapisane na sterowniku, więc on je wykonuje. Mamy także ekran OLED. Na ekranie widzimy aktualne IP, jak długo jest sterownik włączony, aktualną temperaturę na płytce. Tutaj są wbudowane dwa czujniki temperatury. Jeden jest tutaj, drugi jest tutaj bliżej procesora, więc on jest trochę cieplejszy. No i to by było, jeżeli chodzi o tą konstrukcję. Teraz właśnie pokażę Wam, że ja podłączam sterownik jeden, biorę drugi, podłączam mu tylko zasilanie poprzez porę. Klik. Sterownik nam się po chwili uruchomi. Jak mu założy... O, już nam się sterownik włączył. No i widzimy podobnie. Po chwili nam wschodził nam adres IP. O, i jeszcze z takich dodatkowych rzeczy. Na każdym sterowniku mamy zegar RTC. Tutaj jest do niego bateria. Taka popularna pastylka, którą można spotkać także w pilotach. Tak więc sterownik ma podtrzymanie godziny, więc jeżeli jakieś akcje były wykonywane bez dostępu do internetu, no jeżeli będą zapisane w pamięci sterownika, to się wykonają po prostu o czasie. No i tutaj jedyna różnica jest taka, że tutaj mamy wyjścia MOSFETowe, a na tym sterowniku mamy przekaźniki. Jeszcze z takich końcowych informacji dla Was. Aktualnie ten produkt sprzedajemy w formie kitu na naszym sklepie, ale jeżeli chcielibyście go otrzymać już gotowego, certyfikowanego ze wszystkimi normami, które są potrzebne, m.in. CE i innymi normami, które są wymagane, to aktualnie jesteśmy w trakcie certyfikacji tego produktu z zewnętrznej firmie i tak nam się wydaje, że około za 2-3 tygodnie to już powinno być gotowe, ale jeżeli chcecie kupić ten produkt wcześniej, to nie ma problemu. Jest na stronie www.smartbob.pl. Dla Was kod SmartBob15, 15% rabatu. Zapraszamy. I na sam koniec informacja odnośnie sponsora tego odcinka. Jakbyście chcieli jakieś małe płytki lub bardziej złożone, to zapraszam do firmy PCBWay.com. Tam między innymi ja zamawiałem swoje poprzednie prototypy. Jakbyście chcieli z nich skorzystać, to zapraszam bardzo. Że tak powiem, robią dobrą robotę. No i tutaj jeszcze macie przykład, jak wygląda ich strona, jakbyście chcieli zamówić. I to by było wszystko. To hej, cześć.